Malatya Çarmıhlı Caddesi üzerindeki ada apartmanları depremden sonra boşaltılıyor. Herhalde 40 yıldan fazla bir yaşı var. Öyle tahmin ediyorum. Şu anda kış günü taşınıyor insanlar. Buradan aşağısı Çarmıhlı'ya gidiyor. Hilal Lisesi'ne, Sanayi Caddesi'ne. Depremden sonra mı böyle oldu? Ne? Depremden sonra mı böyle oldu, yıkıldı? Depremde oldu. Ha, depremde oldu. Devlet mi boşaltıyor? Evet. İyi. 2'ye kadar milletimiz var. Ha, bugün saat gece 2'ye kadar mı? Yok şimdi. Şimdi. Biz de boşalttık içindeki. Ha, kolon gitmiş oradan. Evet onun için kolonlar şuralar yıkıldı. Ay, biz içindeyken patlamasın. Kaç yıllık bina bu? Onu bilmiyoruz. 40 yıllık var mı? Yok. 7-25. Peki buraya belediye nasıl izin vermiş? Oturma iznini belediye vermemiş mi? Üstü biz yıktık şu tarafı. Ne bu? 6 katlı bir binanın kolonu.
Teneffüste izleyebilirsiniz. Sahil deniz. Kaymakamla geldi akşam. Burada saat 1'e kadar hafta. Öteki asansörle çalışıyor. Abi ben durumum yok. Ben nereye gideceğim? Ben zaten her şeyi orada sokağa attıktan sonra ben yanlış. Ama görmem ya. Bir yer buldum, bir depo buldum. Görmem bir şey. Ama bir tane araba. Abi ne yapayım abi? Ne yapayım? Ne edeceğim? Ne yapacağım? Mahmut abi. Taşıyacağım da mecbur taşıyacağım. Allah. Kesin tamam, onun için olmazsa kapıyı verin. Ben mi verecekler? Ya müdürüm şimdi polis de geliyor da bu Nazım Doğan Ada apartmanlarının altında bu incelemeye gelen Çevre Şehircilik'ten memurlar adını yazmış. Bize bir muhatap lazım. Burada artık iş yağmaya döndü. Eline matrafadan şey alan geliyor. Klima söken, pencere söken, tuvalet taşı söken. İş karış. Müdürüm 48 daire burada yüzlerce insan var. İş çığırından çıkıyor mu? Binadan çıkaramıyoruz adamları. Binaların hepsinde adam var. AK Parti'nin az aşağısı müdürü 2 metre altında. çıkılır mı? Yok. Gelin müdürüm. Geldikten sonra. Tamam Allah. Abi blok tamam mı? Evet, abi blok tamam. Esenlik tamam. Esenliği tutalım.